Mis koht Pikril oli 70-ndate, 80-ndate ajakirjandusväljal? Tal oli kõva koht. Meil oli mingi 70 000 lugejat või tiraaž. Parematel päevadel küündis sinna 70 000 kanti. Et praegu seda ette kujutada on mõeldamatu, meid loeti ja meid armastati. Aga kes teid lugesid? Selle poolest on Pikker tähelepanuväärne ajakiri, et põhilugejad olid meesterahvad. Ja väga palju lugesid meid ka noored mehed, koolipoisid, need, kes tahtsid kusagilt natukene teistsugust nägemist ja suhtumist asjadesse. Toda lugesid minust kõik, kes ta üldse vähegi kätte said. Ja ega see kätte saamine ei olnudki lihtne, kuigi Pikri tiraaž oli suur, aga seal oli vist mingid limiidid peal üle, mis mingi piiri ei tohtinud ajakirja tiraaž olla. See on probleem näiteks noorusega. Et inimesed tahtsid just lugeda noorust, tahtsid lugeda Pikrit, aga vist trükkarv oli piiratud vist mingi 60-70 000, et oli limiit. Et siis nägid inimesed kurja vaevad saada seda tellida ja kui sa saanud seda tellida, siis pidid putkale peale passima, et saada ta putkast. Et tema mõju nagu, noorele Eesti, ütleme tänapäeva Eesti kirjandusele, tänapäeva Eesti kunstile on täiesti nagu läbi uurimata ja kirjutamata. Aga ma meenutaksin seda, et Pikker oli kunstiväljaanne, arvestades, kes seal oma pilte avaldasid, Edgar Valter, Priit Pärn, Hardi Volmer, Aarne Vasar, Rein, see on tohutu plejaad säravaid Eesti kunstnikke. Ja kirjanduse poole pealt on tema mõju tohutus. Tõsi, ühes küljest oli see, et ju avaldasid seal ennast nii-öelda nagu ametlikud või valmiskirjanikud, nagu näiteks Juhan Viining ja Mati Unt ja Jaan Kaplinski tegid seal nii-öelda väikest kõrvalsutsu. Väikseid sutse, jah, või näiteks Mihkel Mutt. Pikker oli ju tegelikult loodud üleliidulise malli järgi, et igas vabariigis pidi olema oma huumori ja satiiri ajakiri. Meie oludes siis kuidagi tänu Eesti spetsiifikale ja muule õnnestus meil seda ajakirja teha tõeliselt populaarsena ja ka, kuidas nüüd öelda, sellise ootamatult teravana vahel. Igal Nõukogude Liidu vabariigil oli oma nalja ajakiri. Kas need olid kõik sellised üleliidulise krokodilli, sellised väiksemad vennad siis? No, nii oli mõeldud, et see nii oleks. Ja enamus neist ka olid sellised väikesed krokodillikloonid. Meie ei olnud. Mujalt ka Moskvast, Leningradist karikaturistid või kirjamehed, kes siin käisid ja Pikrit vaatasid, nad kadestasid Pikrit. Esmajoones just kunstnikud, no seal ei olnud vaja tõlkida. See visuaalne külg oli moodne, tänapäevane, kaasaegne. Seega Eesti oli Sovetski saapad ka huumorajakirjanduse lõikes? Jah, täiesti kohe. Täiesti arvestatavalt olime me teiste jaoks kadestusväärsed. Et Pikri paremad ajad olid just nimelt kuskil 70-ndate teine pool ja siis ka võib-olla 80-ndate periood, kui tuleb riigid Padavere ja nõnda edasi. Ta oli omas ajas, ta oli nähtus, mida muidugi tänapäeva keelde või tänapäeva inimesel on suht raske seletada, mis asi see oli. Pikker oli selles mõttes nagu Hollywood või suur tööstus, sest tegelikult ei olnud mitte ainult ajakiri, vaid ilmus ka, nagu Loomingul oli Loomingu raamatukogu, ilmus Pikril ka mingisugune sari, eks ole. Et see huumoritööstus, Pikker oli huumoritööstuse kese. Ma ei oska öelda, kas ta nüüd päris tööstusena, aga see Pikri raamatukogu ilmus kusagil 60-ndatel ja 70-ndatel. Minu ajal seda enam ei olnud. Aga see oli päris tihe andmine, sealt oli ju päris toredad raamatud, Roomulus Tiituse kogumikke ja seal oli ka näiteks Ervin Aabeli raamat oli minust Pikri raamatukogus. Ikka seal oli, jah. Ei, see oli tore ja vahva sari, jah. Sinu edasist humoristi teed on Pikker oluliselt mõjutanud. Muidugi. Minu jaoks isiklikult, kui ma räägin enda jaoks, minu jaoks ta oli just nimelt ikkagi väga suur pool. Ta oli väga nagu ingelises mõttes hästi oluline aeg, sest et noor inimene sattus niivõrd lahedasse seltskonda. Aga ma arvan, et puht nagu erialases mõttes tagantjärele ma saan aru, et ma mingeid asju omandasin või õppisin tegema just nimelt Pikri aastatel. Mis sinu ametikoha nimetus oli, kui sa sinna tööle läksid? Alguses olin vanem toimetaja, lihtsalt. Noorem toimetajaid muide ei olnud. Ma olin 25 aastat vana ja olingi kõige noorem
toimetuse koosseisus. Mis seltskond seal koos oli tol hetkel? Harri Reist oli peatoimetaja, Edgar Spriit oli asetäitja, sellega nagu see kirjanduse pool lõppes, Kalju Kass ja mina, Rein Lauks oli kunstnik, seal veel tehnilised toimetajad, sekretär, korrektor, et selline seltskond. Kuidas sinu karjäär seal edasi kulges? No minu karjäär kestis seal ligi 20 aastat, kuni Pikri lõpuni, väikeste pausidega tõsi, et vahepeal ma olin nii-öelda vabakutseline, aastakese töötasin ka Nukuteatri kirjandusala juhatajana, aga tulin jälle Pikrisse tagasi muudkui, et kuivõrd ma ju kirjutasin sinna pidevalt, aga pidevalt töötada seal ei viitsinud, ega seal väga tööd teha ka ei olnud. Alguses olid vanem toimetaja, lõpus olid ka peatoimetaja? Jah, ega enam-vähem kõik need astmed sai kuidagi läbi käidud, aga nomenklatuurseks sain ma või siis, kui nomenklatuuri enam ei olnud. See oli juba Eesti ajal, uuel Eesti ajal. Mina ise olin ju selle asjanduse kasvandik, mida nimetati koolinoorte huumorivõistluseks. Et nad viitsisid tõesti konkreetselt jälle Kalju Kass ja Kaido Liiva viitsisid jännata noorte autoritega, korraldada neile võistlusi, kutsuda inimesi Tallinnasse toimetusse kokku, suhelda nendega. Et sealt kasvas tohutu hord autoreid välja, et sealt on, ja sellest noorte autorite kängist on tulnud, Kivirähk on tulnud sealt. Konkreetselt Palmapagas on tulnud Andrus, aga ma arvan, et näiteks Kaupo Meiel, Kivisilnik, Kontra, tohutu hulk inimesi on Pikrit lugenud ja sealt õppinud. Ma leidsin 80. aasta ajakirja 18. numbrist sinu lühipala Tundekasvatus. Nii. Kas see oli üks esimesi või kõige esimene lausa? Ei, ta päris esimene vist ei olnud. Päris esimene olidki mingid laus, mingid aforismid. Ja päris esimest lugu ma mäletan ka, see päris esimene lugu oli, see oli kevadeaineline travestia, mis rääkis noorte üleelamistest diskoõhtul. Ja see oli inspireeritud minu muljetest Otepää kultuurimas toimunud tantsupidudelt ja see rääkiski võrdselt tantsupeost. Ja oli valatud siis kevade tegelaste vormid. Toda lugu ma mäletan, need olid esimesed lood. Aga see oli kindlasti, jah, siis ma olin veel koolipoiss, üks esimesi lugusid, jah. Õitepea, sa sattusid ise sinna toimetusse? Jaa. Tööd tegema? Ülikooli ajal käisin Pikri toimetuses praktikal. Mul vedas tohutult juba noores eas, et ma sattusin sellise toimetaja nagu Kalju Kass, et Kalju viitsis minuga töötada nii nagu toimetajad töötavad autoritega, et ta luges minu lugusid, mida ma talle saatis mulle alati vastused. Kui ma olin mingit möga kirjutanud, siis ta seletas mulle, miks see lugu, mis ma olin kirjutanud möga oli ja kui ma olin kirjutanud midagi lahedat, siis ta kiitis seda. Ühesõnaga ta oli nagu selles mõttes nagu õpetaja või mentor, ükskõik kuidas ta nimetada. Ja Kalju innustusel ma läksin ka ajakirjandust õppima, sest et ega tolleks, kui ma kooli lõpetasin, mul mingit soovi ajakirjanikuks saada ei olnud. Ma oleks tahtnud võib-olla oma peaga minna õppima ajalugu, aga nii palju ma teadsin, et ajalukku ma sisse ei saa, seal oli nii kõva konkurss. Samas ajakirjanduse tundus, et võin sisse saada küll ja ajakirjandust õppima minnes juba ma teadsin, et ega ma lehetoimetuse tööle ei lähe, ma lähen Pikrisse tööle, et kuidagi oli selline teadmine ja see teadmine siis hiljem ka nõnda sündiski. Aga nüüd tulles tagasi, et Kalju Kassi ja teiste juurde, et Kalju Kass oli minu, ütleme, humoristlik ristiisa. Tema õpetas mulle mõndagi väga konkreetselt humoreskide kirjutamisest. Ta rääkis seda, mida tema asjast arvab, mida tema oli kogenud. Näiteks, et ära ühte lugu tehes mine taga ajama 2 jänest korrad. Ära säti 2 eesmärki, vaid üks ainult ja nii edasi. Et mismoodi sõna luua, lauset ehitada, püendini jõuda. Kõik sellised üsna spetsiifilised, aga humoristile väga vajalikud asjad. Hiljem ma proovisin neid teadmisi edasi jagada, kui ma olin nad ise ära kogenud ja tunnetanud noorematele. Et inimesena oli Kalju selline, vahel paras jäärapea, aga väga vinge vend oli selline. Kaido Liiva oli hoopis teistmoodi mees, et eks ole vaikne, rahulik, teistmoodi, huumoriga, kuidagi väga inimlik, väga sõbralik alati. Harri Lehist, tema oli mulle kohati isa eest, inimesena, eks ole. Mul on nii meeles, et korra ütles, tule, lähme, sul on seal kodus Laura ja lapsed ja võt seal müüakse mingit jube head moosi. Tõukas peaaegu oma ametipolgasse, aga raha pole, laenan kohe, mine varusta oma perekonda ja nii edasi. Et sellised
ja tõepoolest ta hoolis minust ja hoidis mind ja andis mulle palju andeks. No, või mis seal andeks anda, ega siis tööl käimine ei olnud Pikris nii väga kohustuslik. Tarvis oli oma töö ja asjad ära teha ja tema saatis mind vahel ka komandeeringutesse ja ütles, et mis sa istud siin niisama toimetuses. Aitab küll, kuule, meil on vaja mingeid lugusid. Nii, sõidad Ida-Virumaale. Ole seal kohe terve nädal, eks ole. Ja tood tagasi 2 või vähemalt 3 lugu, eks ole. Siin käid seal Sorvos ja nii edasi. Pead mingid loota. Sõitsingi, eks ole, mis sa oskad teha. Kuskilt keegi mind jutule hästi ei võta seal, ei Sorvodes ega muudes värkides. Keegi mulle telgitaguseid mahinatsioone ära rääkima ei tule, eks ole. Lähen siis restorani turist. Kirjutan reportaaži sealt, mis seal toimub, kuidas ühes nurgas molli antakse ja teises nurgas laua peal oksendatakse. Panen kõik ilusti kirja, ilmub Pikris ära, lugu seegi. Mis see siis sinu töö oli? Vastata kirjadele? Ja kirjade osakonnas oli vastata kirjadele ja siis kirjutada neid nimetatud kriitilisteks lugudeks. Et näiteks toimetuse keegi kaebas, et miks Kommunaari king ei ole müügil, siis me pidime seda just nagu uurima, et miks king ei ole, kirjutama kriitilise loo ja siis Kommunaari direktor pärast kriitikalehes ilmus vastas, et jah, tõesti king ei ole, kuna selle kvartali plaan ei täitmata. See oli selline sotsiaalne nagu lolli mängimine, et kodanik kirjutas toimetuse, teades, et ega sealt nagu vastust ei tule, toimetus kirjutas pika loo, teades väga hästi, milles probleem on ja Kommunaar, teades ka, milles probleem on, vastas toimetused, kõik said väga hästi aru, et see on vene värk, millele ei saa mingit kinga üldse olemas olla. Aga samas jälle minu jaoks oli see selline kogemus, tänu nendele kirjade osakonna lugudele sain ma Eestis hästi palju ringi reisida või ütleme, et meil oli Pikri komandeeringud viisid igasugustesse lahedesse Eesti väikestesse kohtadesse, et me tegime seal koos oma just kolleegi Ivo Pilvega tegime mingit omas ajas just nagu uurivat ajakirjandust, et selle väärtus oli just need sai käidud kohtades, kus üliõpilane või minusugune nagu maalt või väikelinnast tulnud nooruk iialgi polnud käinud, mingid vanade kodud, tehased, et see oli selline elukool, et väga väärtuslik kogemus tagantjärgi. Sirvides nüüd seda Pikrit läbi aastakümnete, võib materjali jagada sisuliselt 3 lahtrisse. Esimene on kommunaalkriitika, teine on Nõukogude Liidu välispoliitiliste dogmade ja ettekirjutuste illustreerimine. Ja 3. on siis nii-öelda puhas huumor. Ja tegelikult see puhas huumor ka Pikris niimoodi kord paistab olevat ikkagi vägagi vaeslapse osas ja kord jälle natukene paremini, eks ole, kajastatud. Et kas on õige niimoodi 3 jagada seda Pikri sisu? Miks mitte? Et me elasime ikka väga reaalsete nõudmistega struktuuris. Et see kommunaalsatiir, mis tihti kas mingite sorvoandmete või asjade puhul järgi kokku pandi, et see pidi olema kajastatud välispoliitika ja siis see ruum, mis siis jäi, see sai nii-öelda, ütleme siis puhta huumori jaoks jäetud. Et kui palju teda nüüd oli, et kuidas kunagi tõepoolest. Ja siin ei olnud mitte ainult see piiriks või määravaks, et me ei oleks võinud seda rohkem avaldada. Asi oli ka selles, et palju seda üldse oli Eestis. Huumor oli siis üks nendest ventiilidest, kus sai vaba ja otsinguline vaim ennast realiseerida. No ega see pole nüüd ainus eesmärk, et ära panna. Ehkki seda nautis lugeja väga, kui ta kusagilt sai välja lugeda sellise ärapanemise mõtte, eks ole. Ja see ridade vahele kirjutamise kunst Harri Lehiste rõhutas alati. Satiirik suudab igal ajal kirja panna selle, mida ta mõtleb, eks ole. Tema peab olema kõikidest sensoritest ja asjadest samm ees ja suutma lugejana oma mõtte välja viia, eks ole. Ta leiab selleks vormi. No, et nii ta oli. Teistpidi jälle ei ole midagi parata, eks me käsitlesime vahel ja ise saime ka aru, et Pikker teatud määral mängis sellist ventiili rolli. Vabaduse illusoorsuse olemasolu rolli. Et võis ka ikka kritiseerida? Jaa, et meile oli lubatud natukene rohkem kui teistele väljaannetele.
sellise teravuse, sellise värgi suhtes. Ja ma ei tea, kas jälle Harri või keegi ütles et koerale tuleb kont visata, siis kont ei hammusta. Et Pikker oli justkui see kont, mis visati rahvale, et ta ei läheks võimu kallale. Et kuidagi, mingi, ka vaat sellised mängud olid ühiskonnas täiesti olemas. Kas Pikrit oli lõbus teha? Oli küll. See oli selline toimetus, mis koosnes inimestest, kes kõik üksteist tundsid, respekteerisid. Seal ei olnud sellist võimuvõitlust või üksteisele nii-öelda kruvi keeramist. Igaühel oli oma roll, oma funktsioon. Minu meelest oli seal nii palju ägedaid ja andekaid inimesi koos. Ja konkurents tõenäoliselt oli nende vanemate ässade vahel. Aga see oli selline positiivne konkurents, et ilmselt kütsid üksteist, üle seda tehti üks hea asi ja siis sellest energiast sütitatuna tehti teine hea asi veel kohe otsa. Üks suurepärasemaid vestesarju, mida mina olen üldse eesti keeles lugenud, on Harri Lehiste Säbavõitra lood. Ja see oli klassika. See on lihtsalt niivõrd võrratu ja siin on üks koht, mis on praegu sobilik tsiteerida. Mis teil, seltsimees Säbavõitra, on nalja vastu? Küsis külanõukogu esimees minult. Elu jaatav huumor on seaduslik ja lubatud, vastasin mina. Aga see peab olema kontrollitud ega tohi minna isevoolu teed. Huumor ei ole elementide jaoks, vaid lojaalsete lõbuasi. Kui meist igaüks hakkab naerma, mis aga pähe tuleb, kuhu me niiviisi jõuame? Kas nende ridade taga kumab läbi ka peatoimetaja Lehiste isiklik kogemus instantsidega suhtlemisel? Ja muidugi, täiesti selgelt. See näiteks, et Säbavõitra sari sai üldse ilmuda, ta oli tohutult populaarne siis, kui ta ilmus. See on fenomen. See ei oleks saanud ilmselt üheski teises liiduvabariigis teoks. Siin sai ja Lehiste kirjutas muidugi suurepärase selline stalinistliku mölaka tüübi selle Säbavõitra näol, kes kaebab ja nii edasi, et omas ajas ja omas ruumis oli see väga värskendav. Harri Lehiste teine kuulus vestesari on Kodanik Männikese lood. Selle vestesarja peategelaste prototüübid on kultuuriavalikuses käibiva legendi järgi Leo Lapin, Ott Arder, Ilmar Trull ja härra Korsets. On nii? Tähendab, legend on küll selline. Ja, eks ole, kuidas nüüd tegelikult asi oli või? Osalt. Ütleme, et osalt see tõesti nii juhtus, et kui seal minu kabinetis või ka mõnes teises selline mõnus jälle olemine oli töö ajal või ka peale seda veel, eks ole, siis ega Harri istus ka tihti meiega ja libistas ka pitsikese konjakit mõõdukalt niimoodi ja kuulas meie juttusid ja asju, mis oli juhtunud ja mõne loo taga tõepoolest oma käe järgi vormis ümber ja tegi vesteks. Ja ilmselt oli talle lihtsalt enesele tore niimoodi viidata või kedagi niimoodi natukene prototüübiks võtta, aga üle on pingutatud nüüd arusaamine, et tõepoolest need lood niimoodi juhtusid ja need on suuremal määral ikka Harri looming. See, et ta natukene meie šnitti võttis või meie nimed sinna sisse pani, et mingis Männikese vestlest ta kohe ütlebki, et Männikese nimi ongi eesnimi Vladislav, eks ole. ja elab Serva tänaval. No sa eladki Serva tänaval. Ja muidugi, eks ole. See oli selline omavaheline jura, et väike mäng ja torkimine, et ta kasutas selliseid detaile. Ja et Nurme bussipeatuses läheb bussi pealt ikka maha ja mõtleb, kas juua õlut. Kõige kuulsam koht on loomulikult õllepalee selles sarjas, Hiiu õllepalee. Mis seal Hiiu õllepalees te siis tegite neljakesi? See jälle, palju me seal nüüd neljakesi olime või midagi. Suuremal määral on see kõik ikka, eks ole, Harri selline rida. Aga eks me muidugi käisime vahel ja juhtusime sinna ka õlut jooma ja pealegi Hiiu õllepalee oli tema enese kodu lähedal. Ja ta tundis mitmeid inimesi, kes seal käisid, et ühesõnaga Harri joonistas tegelikult sellise teatud võõrandunud kultuuri nõukogude ühiskonnas, kus tõepoolest mindi tegeliku elu eest ära õllekannu taha
ja muud asjad siis käisid natuke ümber selle, et see on see kuskil see sõnum kõigis neis asju. Selles Vestesaares on selline oma tõsine noot või oma tõsine selline alatoon olemas? On küll. Mis seltskond seal toimetuses siis oli, kui nimesid nimetada? Jaa, et mul oli rõõm kohtuda ja tutvuda Pikri legendaarse peatoimetaja Harri Lehistega, keda peetakse ja täiesti õigustatult Pikri nii-öelda uuenemise alusepanijaks 70-ndatel. Et kui Pikr oli ÜKP Keskkomitee väljaanne ja ta oli tegelikult padupunane ja hästi õudne väljaanne. Aga Harri Lehista läksid asjad muutuma. Mina olin Pikris suviti praktikal ja mul oli Harriga võimalus koos olla. Siis Vladislav Korsets oli selline autor. Pikris pidid 2 asja kindlasti pidi olema Priit Pärna pilt ja Korsetsi jutt. Ja kui neid ei olnud, siis alati tundus, et nüüd on midagi nagu puudu. Et Vladislav oli Pikris selline autor, kes oli tähtis. Kalju Kass oli tohutult oluline inimene. Kunstnik Rein Lauks, siis kirjad osakond, kuhu mina üldse tööle maandusin ja millest tegelikult Pikriga seoses räägitakse vähe, siis nad tegid tänamatut ja ajas kiiresti kaduvat tööd. Aga selle esimene juhataja, kelle käel ma tõsin, oli Arkadius Korp, kohutavalt südamlik ja suurejooneline vahva inimene väga põneva saatusega. Ja hiljem minu nii-öelda otsene jälle ülemus, ses mõttes, et ta kannatas mu välja ja talus ära minu laisklemised ja rumalused, oli Ivo Pilve, kes tegi ära suure osa sellest tööst, mida mina oleks pidanud tegema, mida ma lihtsalt ei osanud teha või viitsinud teha. Ja nii oligi, et see oli Ilmar Trull, minu hea kolleeg, kellega ma sain Pikris sõbraks ja heaks tuttavaks. Üks kuulsamaid Pikri rubriike on Käkker. Ma kõige varasema eksisteerimise leidsin aastast 75, sinna kantida vist ilmselt jääbki. Aga kuidas selline geniaalne rubriik sai sündida? Seda nimetad lausa Pikri naljanurgaks. Kalju Kass esmajoones, tänu temale. Tema selle nagu leiutas koos teistega ja kes seal olid veel pundis, tollal Riho Mesilane ja Priit Pärn ja tollased nimed ja 76, siis kui mina sinna tööle tulin, siis suras Kalju selle Käkri kohe mulle kaela. Mina pidin hakkama siis tegema ja see ei olnudki nii hõlbus, sest Käkker oli äkitselt väga kõrges hinnas ja sellega pidi hakkama saama, ja häid paroodiaid, aga see oli osalt just selline paroodia värk. Ega neid polnudki nii väga võtta. No õnneks oli meil ka häid parodiste nagu Toomas Kall või ka Mihkel Mutt näiteks on sinna kirjutanud, kui ma õigesti mäletan ja teisi järjest tuli, et niimoodi see asi kokku sai pandud seal ja ta oli jah nagu tõepoolest, et nagu Pikri naljanurk. Kuidas debüteeris kirjutav humorist Kall? See oli Tartus ja edasis, mitte Pikris. Seal, kus tegi erilast Kalju Kass ja võttis avaldama absurdilookisi pisikesi. Ja hiljem ta tuli Pikrisse 70-ndate keskil ja siis tema põhisaavutus oli muidugi Käkri nimelise rubriigi korraldamine või käivitamine. Nad kirjutasid kõik tegelikult. Kassi eesmärk oli võimalikult palju, võimalikult lai autorkonda sinna Käkrisse parodeerima kaasa võtta. Osalt mingist sellisest alaväärsust tundest või et see Pikr või see huumor, et see ei ole nagu ikka kultuur ja et tuleks nagu tõelistel kultuuritegijatel ka lasta midagi teha. Et seal, kui sealt lugeda need küll moonutatud nimed, aga ikkagi lugeda välja need autorid, siis seal võis olla küll mingi tubli veerand Kirjanike Liidu autorid, kes kirjutas. Mihkel Mutt on seal vist kirjutanud Teet Kallas, rääkimata Ott Arderist. Jah, Ain Kaalep, Jaan Kaplinski võib-olla. Jah, see oli niisugune Kalju Kassi põhiteene nagu Pikri ees. Paroodia ei ole nii lihtne žanr, et sa lihtsalt paned mingi naljaka pealkirja ja siis kirjutad midagi, see on natuke keerulisem, aga sellel ajal pääses see nagu
paisu tagant valla ja niisugune mood tekkis, parodeerida kõike ja nii et seal ilmus ka muidugi palju niisugust, millel ei ole paroodiaga palju pistmist, aga tookord oli ju tegelikult ainult üks parodist Eestis, Uno Laht, kes oli paroodiate raamatu lausa avaldanud ja siis kui kõik hakkasid järsku paroodiaid kirjutama, siis ilmnes, et ega see ei olnud juhus, et Laht ainult üksi tegi. No see nõuab ka mingit erilist oskust või annet. Aga tore, et see ilmus Käkker tegelikult kokkuvõttes. Aga ma räägiks ühe Pikrit iseloomustava loo küll, mis on seotud minu enese ja Harri Lehiste ja kogu tolleaegse õhustikuga. No nagu jutuks oli, et jäädi Pikrisse vahel ka tööpäeva pikendama ja pikendati teda päris tublisti, et koristaja käis juba ära, koristas kabinetid ära ja ikka veel päev oli pikk ja korra samamoodi, ma ei mäleta enam kellega koos ja sai kauem istutud toimetuses ja et lahkutud sealt õhtul kusagil 10 või 11 paiku. Sellest poleks midagi, aga järgmine päev siis, kui ma jälle toimetusse jõudsin, suur skandaal. Koridori peal oli meeste tualetis oli vetsupott. Eks ole, vetsupotil loputuskasti sees käib plumpstükk teadupärast, eks ole, selline, vähemasti nimetati. See oli muidugi parajalt rikkis ja seda tuli alati kontrollida, kui seal käid, et kas ta õigesti töötab. Ja see oli kuidagi nii kehvasti sinna peale jäänud, et vetsupott oli hakanud, vesi oli jäänud jooksma ja kusagilt ujutanud üle alumisel korrusel asuva kommutaatori suure ruumi, mis, kui ma õigesti mäletan, mina nüüd ei tea, kuulus eriside kommutaatori ruum oli seal, kogu vabariigi eriside kommutaatori. Ja pahandus kui suur, keegi peab süüdi olema, kes oli korrusel viimasena. No selgub, et Vladislav, eks ole, oli see, kes lahkus korruselt viimasena. Kas ma tualetti kasutasin? Ei mäleta, kas ma olin viimane, kas mina olin see, kes plumpstüki jättis niimoodi jooksma. Suur pahandus igatahes, üle kogu ajakirjandusmaja ja no oli vaja mind karistada kuidagi või midagi. Lehiste muidugi. Lehiste kasutas selle ära, et ma justkui võib-olla, et olin süüdi ja ütles nüüd lähed sina karistuseks. Aga sa ei ütle kellelegi, et karistuseks. Aga sa lähed karistuseks marksismi-leninismi õhtu ülikooli. Keegi oli vaja toimetusest saata. Seal ma siis hakkasingi käima ja käisin vist 3 korda loengutel, siis jätsin katki. Et no, sellised hoiakud, sellised topeltmängud ja süsteem iseloomustab seda aega, Pikri toimetust ja ka Harri Lehistet.